Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yuav los coj peb mus mloog ib qho xov xwm. Tus poj niam Hmoob ntawm no nws tau mus tham ib tug txiv neej Nplog. Tus poj niam Hmoob tau qhia tias nws tau deev tus txiv neej Nplog no pes tsawg zaus thiab nyob rau qhov twg, peb sib koom tau mloog tau mus ntxiv. Pais tag tsev ne ib zaug lawm, ho zaum thib ob ua ntawd cov pas ntses sab tid, ho zaum thib peb ua tim tsis kawm, zaum thib plaub ua tom kev tod thiab ua puag nram kev. Sib tham xov tooj tab sis ib yam niag Nplog, qhov niag Nplog yuav pais tsev ces niag Nplog hais rau Paj Qhua tias kom Paj Qhua tuaj hais kuv, kuv pais txog tom mam li nyiam ces Paj Qhua tias niag Nplog yuav pais tsev ces tej niag Nplog yeej xav ntsib kuv thiab niag Nplog yuav muab nyiaj rau kuv ces kom kuv pais ntsib niag Nplog, kom kuv pais lawv kev tiaj rau niag Nplog tuaj tab sis mas hnub qhov kuv pais, kuv nyuam qhuav pais tim lawv, kuv caij tsheb pais ces kuv pais tim lawv ces ntshe Nom Lis tuaj tim tas na. Ces nws ntshai ces nws tsis tuaj, Paj Qhua thiaj tuaj. Paj Qhua hais kom kuv los tsev no tab kuv tseem txiav taws. Ces Paj Qhua los txog tsev Paj Qhua tias kuv tseem txiav taws ces nws thiaj lawv qab tuaj, nws thiaj pais pub pem kev tej mus. Tsis pais ua los mus. Nws muab tau 40 phav rau kuv, poob 80 phav thiab ces nws yog poob ntawm qhov chaw nyob ntawd los twb yog poob tog kev los txog ntawm lub tsheb, kuv nqis ntawm los tub nkawd lub teb saud los txog poob 30 phav ntawd, kuv tau 30 phav ntawd, ho 50, 35, kuv tau 35 ho tshuav ntawm 50 ces nws poob qhov twg. Ntawd los ces mam li pais ob zaug pub nram kev nrad ne, ib zaug thaum uas koj los ob zaug pub nram kev, ib zaug thaum kuv qhia koj tias koj pais nrog lawv hais yeeb hais, ib zaug thaum koj tuaj kuv nrog niag Nplog caij tsheb hov ne. Nrad, tus no twb qhia tas, ib zaug pem lawv vaj tsawb, pem cov tau zeb loj, ib zaug tias tsis kawm. Ub, yog nws paub na tsis tias sab tid ua nram hav zoov. Ib tsoom phooj ywg, yog tias koj tus poj niam mus ua li no no nyob hauv koj lub siab koj tus kheej koj xav li cas yom? Tab sis kuv nyob hauv li kuv tus kheej kuv xav mas yuav ua rau yus tu siab rau yus tus poj niam heev yom. Tseem tias yus muaj me tub me nyuam yus tso tsis tau nws los nyob hauv yus lub siab yeej ua ib qho kev tu siab los yeej ua ib qho kev lwj siab rau yus tus kheej yom. Yus pw los tsis xav nrog nws pw, yuav dab tsi los nkawd yuav tsis xav nrog nws mus ua ke los yog qhov no, qhov no yus tus poj niam ua rau yus tu siab tshaj plaws na.